Ja, dan is de Utakatori Pemasa Kenneth Sloten die uitlegt op een video, of tenminste een bevinding op een video die Massa John Samuel Chakwado P a roep de mongo sama op taki de nomu gonasiko en de gansama nomu sende de piking gonasiko ainya chosu bika volgens in dan au mesama de behandel de yang au meso tu siki dan akan taki akan bigi taki siki de aini na gebouw de dus dati afende taki ne verantwoord toe voor roep den sama op voor solugu taki desma no gona pe na asiko mita kang eng di manteng amam is dem bete yu taki John yes John a fancy se no bakatu urtjes yang makataki ini bekseti para maribo masa ibowe swar ya da momenke alika interview snel sambe abi anga masa John Samuel ti de baka na moment same belaman da mambe de hart mindi ba ama winali ba tussen Saint Laurent anga Albina ko aliki na en luko even of de ma assister mi a so to lijn nee na lijn ja adisi to so do ane ga uitzenden want dan berikan ja sabi aparat ja so buna adisi disi of disi no pot min strubuere okay makogo aliki ataki dimbe abianga masa John Samuel die leg me precies uit van de aan de zijde meke a do a oproep dan kan klik ja no okay goed Sam bimbana ya wan fu de bali nenki yo no ai ni sana konde mako ko opado to yo wanting ko ai ni John eke wa mongo man John eke wa ma wina man John eke wa man di eigenlijk feti die den polobelema in binnenland dan vaar John kan make een video die hij roep op dat hij den picking nomu gona middelbare school die galant die wani bawai ni mongo vaar dat kan avond spesi me giga antangi voor die you bel me you shem van oude voor bel me en me bara die na alle spegar kimang en someone taki een vraag via ons album. Want je stelt me een vraag, ik attackie voor mij aan je video, no de duidelijk. Men attackie de nom go naar middelbare school. Men attackie de nom go naar Siko en je dat also. Dus je voor Siko en kom naar Marawai naar middelbare school. Dan pik je moet go ja, afvallig voor Marawai naar ja, wabien van oudu. Mina wabien voor Simandi wanneer, o melangat badi metakatori. Maar a hospital ay niya hospital na sa nyamong asani po mi daw idol dus eigenlijk mina next po taki mo ma imbo ko yubika sama de gi critique taki sama na John Foucault taki omen siki be diape en sanifika ni murang ade san de so to ondo suku adu Foucault taki de so to sanide John politika de bezig go wel kuno e funda de politik anga politik mi be de bezig dat de jullie dan be we yo men o men faka we yo men bosoko dan be dia na i groep am se fi be protest ke tawa me lo TV men cameraman lo kai media konderbe maar dis na kwestie voor politiek suma di no sabi me ke den sabi ti do taki sempia oorlog di long ko Fransie me ta Fransie na o men sama me begelei me alanti wo kom je do en eigenlijk tegen wo lanti ay go nga wo ko sa di begelei sama en mi begelei sama furang data mi wo ko furang data gedoe mi sabi over sa metaki we hebben wa algemene cultuur we wa algemene kennis voor mensheid en van maatschappij en van wo ko nga libisama te wo ko verantwoord ko nga libisama te do sani gilanti te do gilibisma imo do verantwoord tu dat wantaki if you put one boto for habasa mana liba you moet be swem first you moet bella de sani di lantie taki amude geschikt amude na fasi if you bawa also for samatang you know go bawa also sonde dak sonde doma sama mutane if you want give one sama one sani you know go gen one to the hands sani ma isabi taka sama iferdin one new sani beka de eerlijk
Anain in Nawan district, Nawangta district, de gita gebouw met keton siko. Dus anain in Marowijnen, asan dat mo kompasa. Met taki regering. En toen taki regering, ano partij kay. Omdat bijvoorbeeld isabi sanang den political leaders fu altijd den do alasan ifa volk mutan dong. We John Samuel ano one footing di never stang sa ipasa. Never stang sa ipasa na ikaw ang bewuste burger. Daarom dumi beroep ta para regering. Als we naar beroep in doet para regering, je doet beroep ta para regering te dai dom bungkay. Mi dumi beroep ta pa volk. Na volk moet ja verschil. Ja regering gwa bunkant op. Volk je ondersteun. Ja regering nee gwa bunkant op. Volk moet kom op tegen sa regering ego verkeerd op. Ik begrijp? De man taki, efu siki de diape zodan. Maar selbi o siki twanga de sama je gode. Brada yere. Minolobia amateur gedrag voor de sernamang. Somme mange mekeke de sabi sanima de no sabi. Unom onderschat noti. Wa hospital na wa hospital aitang. Na 33 jaar lang kaba gebouw dat die de inactief. Dat plotseling zo binnen 2-3 maanden. Maar dat komt de professioneel. We kunnen leeg sevi, want dit na leeg sevi. Taki ziekte no dape. We want ziekte die na isjanga ja no man taki dape. En jullie na die deskundigheid aan apparatuur, aan logistiek voor perifering. No man si sani dape. Ate wakago, baka wamu, baka wayali, baka tuyali, dat de data ko ontdek. Taki be de geëxposeerd naar een bepaalde gebied, naar een bepaalde disibede, naar een bepaalde datibede. We met tegen wanzani. Mi lobby een motto voor Australië. Australië taki in plaats voor de behandel wa epidemie, al liever de gebied wanzani voor kwai niet den. Dus in plaats voor mogen behandel epidemie voor onzichtbare en ongeneeslijke ziekte voor de pikken voor Marowijnen. Die kan de nou ziekte de maar later. Uno man trace mo atende na umempem ti siki beto stoppa sande de sito no di fu baiso fu hali wa lokal panga no di so argere no poti so ke fade meke a volk sefi opwe ai umu kabana nga verlopa nga poti sani de sandati mo kon stop metaki nga klem nga zekerheid minau kenki paksei One leider na itaki gagu. One leider itaki nga zekerheid. En me taki uit me susupem tampo en me ervaring. Meke de wege luku. Meke de no luku na sa John Samuel wa wantaki. Taka skoro kankong manoy na hospital. Meke regere teke verantwoord da sukwa oplossing. En de beste oplossing na een nieuw skogi mawina. Omdat tweedehandse man ay tama wina. Voor je tweedehandse sani. Na echte sana may tama rawina. Meke den kaba voor gimarawina aan nature behandeling. Politiek not den baka. Sama ang poti politiek neng. Dat na die engang eigen rekening. Ja, want dan vraag dem one stel. Daarmee nee. Omdat dan maar komodo en die pay daarmee het tak zo over haar regering. Met taigi yang de arki ma wan sani. Politiek is een politieke bepaald moro hebi. Ateu dia verkiezing dan een partij ego over in sanisai takjem beleid, ideologie en dergelijke. Maar eigenlijk te in die verkiezing keba, dat unan ano een kwestie voor partij mo, nou een kwestie voor verantwoordelijkheid naar het volk toe. En de man sabi taki, awa de sade moet doen ja volk. Dit papiera, de sabi. Ano teigo drape da ego leri sai mudu teigo drape na sabi yo sabi sai ego du dus mek de man kabanga spotu mek de no teke mineng fu meke dem popokanda wansan dem sabe fu dem teke mineng fu meke popokanda no kon popular moro ding dus abete de sakamine rustig poti sakamine rustig poti dat de meke de huiswerk sa de mo meke naar het volk toe meke den kabanga spotu me karding ete walezi ete me karding ete tulezi ete me karding ala de lezi die de mogelijk met de libi lolotaki en met den gona den doel die de mo bereik voor a volk kan de tevreden dan a chinso zou abi mina ilu kwa sama if je wil of niet dat na volk zelf je oordeel en if de vindt dat na politiek memeke dan mino kayo epidemie more duidelijk mino kande. Ja John mistaki ya treffel maar want hij nu aan boto ide no ama we na libai abak we maar toch mi wani actie wa laatste kolosan te anders de tamacho boami want
itakang ami voor Ravi taki no reageert tapu awaf den mansa gi a reactie aba you aba da tausu. Maar amagi aan taki eigenlijk die komoto en een systeem voor NDP omdat die kies money voor go. Dit is bepaalde beweging tegen NDP ja NDP maar komoto ay ni maroena. En lucky. Ja maar sa me abistaki over asan dati. Aman sabi sa itaki mina reageer nooit tapamang. Mine gyamang awarderen dati voor reageer tapu in punt. Omdat mina ting ang lolo taki. Na mi ting ang follow. Meneer, mi taki mi opo minyong partij. If hati you, if no hati you. Na you sak, alamang opo one day. Dus we zien sama wani hati. Unaf de eens. Maar na wang gemeenschappelijke doel abi. Na ontwikkel sanang. Dus die me op die partij. We zien wani hati you na you sak. De verdient taki John Samuel alabi wan vrije recht. Alla niet vrije recht meer gebruikt voor bereik, dat doel van in bereik, zodat volk kan de one piece tevreden aan haar bijdrage op John Samuel. Mina, ik bespreek no man, if mina sabi man. Dus a punt zijn haar daarbij, mina god zelfs niet apu, tramang punt. If wama bekritiseer me, of course me. Ik ga chare waka kan, en dat je me kijk vier is bong. Ik ga chare waka, die zijn met me vier bong. Dat de volk voor nang. Ook als je was aan die mo betre. Te we go eerlijk om aan volk. En wie spijt bij wie spijt poti. A volk kan we eerlijkheid van oudu. En wery, dan als masai makkelijk de jepi, maar de na jepi. Isabi, daarom je op een burger. Die je wordt door op een politicus. En als maar tijd je begrijpt. En met me kan zijn duidelijk die alle arkimang en alle sanamang. John Samuel no de gelinkt naar no one politieke partij. No one, niet één, no one. Ja, met partij de opgericht, hadden opgericht en sanamo had je wang, na skrekkie dat ik moet zo. En de skrekkie en dan had je dat een belangrijke schakel van district. En maak zo'n stap vanzelf, omdat ten niet jij niet een partij, maar jij een partij voor het leven, en een levenscontract met me kan je. If we work on it, we work volgens de afspraak samen met me kwa je partij. Me ogwe baka en me mag go me vrij en alles mag go. Alles mag vrij voor stem pe awani fa awani. Maar sernang den partijen voor sernang en mek politiek toch ik een religie want kerkie die desma. Nomo idea want kerkie voor stem die wan bepaalde partij. John Samuel op een vrije partij die allemaal. Ik kan daar een partij die stem die nieuwe wind die John Samuel op. Ook toe, in avond stem die John Samuel van boodschap of meneer kloppen naar de wens voor jou of een ideologie van Kondre of een wens van Kondre. O moest man leren voor de vrij. Afvallig mijn wiki en de traboskop of video kwadoro. Me no give no one partij, no one persoon aandacht. Maar me give volk aandacht. No leren volk. En zomaar wanneer we raak. Me no kan je jou. Maar dat heb ik John Samuel gezond. De asrin gezond. Met taki grantangi. Abon John, dat ik wel mooi day. We bel. Ik was aan dit. Dankjewel mijn brada. Op zo'n shoot day. En de Arkima ook toe. Make them zo'n shoot day. Je weet wat fest toch? Want zwemfest? Ja, zwemfest jij in boto. Meneer me reclame maar wat jammer gaat zwemfest jij in boto. En wat jammer gaan we utarmide. Oké, Abu Utagi Oké, ja, blessing, ja, doei. So, dat die bede, ataki zou be abi angamasa John Samuel, amana politieke leider voor een partij, de Nieuwe Wind. Ja, wist van waar je boemvoer van man, niet begrijp, zo'n wamong 1,5 maand, 2 maanden terug, gaan we weer houden een pikin vergadering via Mongwanda. Ja, en man, je mening aba san vasco taki ano de eens taki a overheid go zeg maar bouwen oud ziekenhuis om tot een school pe de makabouwen nieuw ziekenhuis gima wina en ano omdat ama komoto NDP me kei takso maar omdat hij vetiga volk dat ina ride sang amagi aan meke ado a oproep via social media WhatsApp Facebook ama bede en ama doen oproep
Overigens, picking informatie komen binnen dat de man zet hier gebied af van Mongo, dat hij de man vindt de bonjo, maar kan hij later ook dat jij more informatie geven en een gebied naar ongeveer dus maar die sabi Mongo je am DP Aleikenhuis bede niet ver voor dat huis ja de, dus dan kan je 100 meter 150 meter, dus maar belangrijk deze maar die sabi Mongo dan een gebied de no scout to de en me go vanuit takisa maar die ondo suku de sande ook toe de sende go voor luko de pisitolia dat Sade de bonjo, onting olanga de jape en eventueel even de maar achterhalen. Maar dat in de toekomstmuziek. Maar later we finja toligi wan scout to de bezig ete anga ondo suku.